Cette semaine, dans Japan in Motion, Na-chan s'essaie à un jeu d'adresse né à Atsukaichi, dans le département d'Hiroshima. Un jeu typiquement japonais apparemment, on en verra plus. Et ce n'est pas tout. Juste après, les passepots se mettent au karaté pour de bon. Aipon, t'es sûr que ça va aller? Japan in Motion, début du combat.こんにちは、なっちゃんです。私は広島県の廿日市市に来ています。廿日市市はあちらに見えます世界遺産の厳島神社があることでも知られていますよね。実はですね、ここ廿日市市で生まれた日本のある遊びが今注目されているようなんです。一体何なんでしょうか。行ってみましょう。この辺りにあるようなんですけれども、いました。怪しい。こんにちは。はい、こんにちは。これはけん玉をされてますね。はい、けん玉ですよね。けん玉です。Le kendama est un jouet en bois bien connu des Japonais depuis plusieurs générations. Cette variante du bilboquet est en effet née il y a environ 100 ans, ici, dans la ville de Atsukaichi. なんか技とか見せていただいてもいいですか？ああ、技ですね。まあ基本的な技。基本的なこう刺して、ね。あ、すごいね、はい。あ、すごいすごいすごい。おおおおおおお。すごい。おお。Quel enchaînement! C'est parfait! Na-chan se lance à son tour. 一番簡単なのでここに乗せるやつですよね。ここですね。あ、ここが。はい。膝使うんですよね。膝を使って。持ち方ってどうでしたっけ？忘れちゃった。一番いいのはこういうふうに親指で一つ2本でつまんで、こうね。あ、こうか。こうですか？そうですね。よーしくよ。1、2、3。お、できました。ありがとうございます。Bien joué, Na-chan! Du premier coup! Partout à travers le monde, aux États-Unis et même en Europe, le kendama rencontre un grand succès. Lors de la Kendama World Cup qui s'est tenue à Atsukaichi l'année dernière, 11 pays étaient représentés. Près de 100 joueurs ont dévoilé leur technique pour le plus grand plaisir des spectateurs. Monsieur Sunahara tient absolument à nous montrer quelque chose. Suivons-le. こちらが私のけん玉の店です。けん玉のお店。はい。Cette boutique propose toutes sortes de kendama. お邪魔します。 À l'intérieur, une surprise de taille. なんだあれは。目につきましたか？なんか王様みたいなのいますけど突然。はい、これちょっといいですか？これでもこれ本当の木とかで作られてる？本物の木です。本物の木は貼り合わせて、この剣の部分も貼り合わせてるんですね。へえ。結構お客さんの反応とかいかがですか？もうね、全国世界からこのけん玉を見に来られる。あ、海外の方とかも。はい。なんかどこの国からとか？多いのはね、アメリカ。はい。そして最近の香港とかヨーロッパとか、はい。まあいろんなところから来られますね。なんかどういう反応されるんですか？もう見て、おお。アメリカンな、わーみたいな。2 mètres 70 de haut et près de 100 kilos. Ce kendama n'est pas là pour rigoler. Le plus surprenant peut-être, c'est que des gens viennent de l'étranger pour le voir. Regardons de plus près ce que cette boutique nous propose. こちらのけん玉になりますけども、これビルボケというんです。ビルボケ。はい。 À l'origine, le bilboquet est un jeu d'adresse né en France au XVIe siècle. C'est l'ancêtre du kendama. Ce jeu était d'abord réservé à la noblesse. Il s'est vite répandu pour devenir l'amusement préféré des enfants. Sa popularité a dépassé les frontières et le petit jouet en bois a même gagné la Chine pour enfin arriver au Japon. このビルボケが、今から100年前に横に皿のついた形のけん玉、これが廿日市で初めて作られた、そのルーツはこういうビルボケとかその他いろんな世界中にねルーツと言われるような似たようなけん玉はあるんです。見事
出てきた、今撮ってました。やったー。 Quelle dextérité, Natchan! C'était vraiment fait exprès? Passons. Après ces quelques explications sur l'origine du kendama, voyons ce que la boutique propose en plus. これ海外のけん玉なんです。これが改善という名前の漢字です。よくするというね、そうですね改善日本語ですけど、はいこれ日本語だけど海外のメーカーが作ってる。海外のメーカーが作ってる。けん玉の改善っていう種類。なんかよくわかんないけど。Tout comme les mots judo et kendo, le mot kendama s'intègre de plus en plus dans le vocabulaire courant un peu partout. Il est fabriqué dans le monde entier, des États-Unis au Danemark en passant par le Canada. Chaque pays a son modèle de prédilection. Parmi tous ces modèles de kendama, un d'entre eux fait l'unanimité. ここにあるのが廿日市が誇る世界のけん玉プレイヤーが憧れる無限無双。この塗装見てもね、うわすごいでしょ。綺麗。この光沢といい、この色味といい。はい。でまた光が当たったら、そう、なんか虹のように光が当たると見えます。なんかちょっと虹っぽくなるんですよ。なんか夢が詰まってますね、はいこの色ね、素敵。Le modèle Mugen Muso attache une importance toute particulière au revêtement de la boule. C'est un plus esthétique indéniable qui a fait connaître au kendama un bond de popularité. Il faut dire qu'avant, les kendama étaient généralement d'une seule couleur avec une boule rouge ou bleue. Quand le modèle Mugen Muso est apparu, c'est devenu le roi incontesté du kendama. これが発売される時は、例えば2月後半2月何日に発売されますという時には、もう世界中のけん玉プレイヤーたちがもうパソコンの前に構えて、で10時発売開始とかやったらもう10時ピタッバババッとやりますから、ひどい時にはもう数秒でとか5分で完売とか。もうなんて言うんでしょう、なんか世界のトップアーティストのライブのチケットみたいなそうなんです。勢いで売れちゃうってことですよね。そうなんです。Le tout premier modèle Mugen Muso, le Mugen, a même atteint des prix fous. この無限は5万円からもう当時1260円で売られてた6、7年前ね、けん玉が今もう5万円以上でネットで売られていると。中には無限のゴールドなんかは10万円出しても買いたいという人もいるぐらいですね。100倍ぐらいのもう価値も上がっちゃって、はい。はあ、わすごいな、なんか異世界に来た感じです。なんかこんな世界があったんですね。Cette boutique ne se contente pas de vendre des kendama. こんにちは。いらっしゃい。あれ、結構ちっちゃい男の子。そうですね。こちらへ。今日はなんかけん玉買いに来たとかですか？いや、けん玉の練習にちょっと。練習に。Les passionnés peuvent venir perfectionner leur technique ici. Le petit Soma, en 6e, vient presque tous les jours après l'école. Quelle assiduité! Natchan a l'air d'être en forme aujourd'hui. Elle en profite pour apprendre quelques techniques. じゃあ止め剣。止め剣。ちょっと先生いいですか、見せていただけますか。ああ、それね。それね、難しいやつね。Natchan va-t-elle réussir? 入れ。Cette fois-ci, pas de miracle pour Natchan. Malgré les conseils et les essais répétés, rien n'y fait. 11 essais, 11 échecs. Ah là là. Quand soudain, alors qu'on n'y croyait plus, いける。ちょっと泣きそう、嬉しい。入った。c'est ça aussi le charme du kendama. La satisfaction de pouvoir réussir une technique difficile. Ce qui explique aussi la popularité de ce jeu. Ces jeunes pratiquants assidus de kendama ont leur star à eux. Un joueur qui va maintenant nous montrer sa virtuosité. 日本一の里田君。おはい。じゃあ里田君。おお。うわ。
Satoda Yuta est étudiant en médecine à l'université de Hiroshima. C'est l'ancien champion de kendama du Japon. Sans plus d'embâge, il nous montre son habileté et ses techniques à couper le souffle. じゃあお願いします。はいおお、回ってますね。すごいすごいすごい。おお、今浮きましたよ。おお、おお、おお。なんか見えないとで体につながってるみたいでした。Monsieur Satoda a pratiqué le kendama pendant 12 ans. Il paraît même qu'il s'entraînait 5 heures tous les jours avant une compétition. Pas étonnant que ses techniques soient aussi sophistiquées. C'est normal qu'il soit devenu le meilleur pratiquant de kendama du Japon. じゃあ将来の夢は、将来海外に行ってはい。海外の発展途上国でけん玉を使ってこう友達を作りながらまあ医師として活躍できたらなって。震えた今。結婚してください。Il continue à avancer pour réaliser ses rêves. せーの、アテンションプリーズパスポです。はい、ノーゲームノーライフ全オタクの味方パスポキャプテン白担当アイポンこと根岸愛です。はい、パスポの最年少紫担当のアンニャことともいアンナです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はですね、外国人観光客がたくさん訪れるという神楽坂に来ております。こんにちは。もう外国人の皆さんにも人気な日本人らしく強くなれる場所に今日は行ってみたいと思います。なんか体験できるのかな。ねえ、ちょっととりあえず行ってみようか。あ、ここいいんじゃない？空手空手だって。まあでも強くなるためにね、ちょっといろいろなんか護身術、ダイエット、健康増進だって。ダイエットだって。これ行くしかないですね。行きますか。Nos deux amis se rendent dans un dojo de karaté. L'école Kagurazaka Karate Academy est située tout près du quartier Kagurazaka. 来ました。神楽坂空手アカデミー。イエーイ。行ってみますか。失礼します。失礼します。すごい。Ce jeune homme qu'on aperçoit concentré sur son entraînement n'est clairement pas japonais. お邪魔します。すいません。すいません。空手って聞くとその瓦割りとか、板を割るとかそういうイメージがあるんですけど、それはまた違うものなんですかね。まあ、それもそうですけど、はい、それは、どっちかというと演舞と言いまして、まあ、お祭りであったりとか、はい、まあ実際戦うものではないんですけど、はい、ここではそうですね、実際にですねまあ、1対1で、まあ、彼が最初にやってたように実際殴ったり蹴ったりするのを実際当てて、まあ、組手というんですけどそういうのをやったりとか、あと、まあ護身術じゃないんですけど掴まれた時にどうやって入るのかとか、おお、すごい、まあ、それはためになるね。Ce dojo de karaté traditionnel permet à tous, des débutants aux plus confirmés, de s'entraîner à ce célèbre art martial. Beaucoup de personnes viennent ici acquérir des techniques d'autodéfense ou simplement retrouver la ligne. Cette école remporte un vif succès au Japon. Elle compte plusieurs milliers de pratiquants dans les 18 dojos qu'elle possède à travers tout l'archipel. 外国人の方ですよね。そうです。どこの出身の方なんですか？ブルガリアから参りました。ちょっと気になったんですけど、帯の色が違うじゃないですか。これはどういう意味があるんですかね。ですね、帯がですね、はい、
白帯からスタートするんですけど、彼はこう見てまだ空手初心者なんです。初心者なんだ、見えない。10級9級って順番に上がっていくんですね。で、まあ審査を受けるんですけども、その、彼は初めてこの間審査を受けたばっかりして、初段以上の人が黒帯です。すごい。ちょっとね、迫力あってなんかこれできるのかなって思っちゃったけど。大丈夫かな。大丈夫かな。やってますか？あ、本当ですか？やります。汗だくで言われた。よろしくお願いします。L'instructeur en charge du Kagurazaka Karate Academy est Monsieur Fujimoto Yoshitaka. C'est Tony, un Bulgare venu étudier au Japon qui a commencé le karaté il y a environ 6 mois, qui va s'entraîner avec les Passepots. Après avoir enfilé leur tenue, les deux idols sont enfin parés pour leur découverte du karaté. 空手の基本、さっき彼が言ってた正拳突きを一回やってみましょうか。やりたい。Pour commencer, on leur enseigne la base de la base, le coup de poing Seiken Tsuki. Cette technique, basée sur des mises en situation réelle, est définie par un certain nombre de règles. 指をですね、親指、基本的にはですね、これ初心者の中に入れる人もたまにいるんですけど、私めっちゃグー中に入れちゃう。これ中に入れると当たった瞬間、これが指が出ちゃいますんで、どうしても当たった瞬間突き指とか折れたりしますんで、出すと、はい、小指からしっかりできるだけ隙間がないようにしっかり握って、この親指の付け根でこう包み込むようにしてですね、親指伸ばさないようにします。でみぞおちの高さぐらいに拳を置いてですね、手首が大体体に当たるぐらいですね。ここからまっすぐ出してひねる。力をできるだけ抜いて最後にします。自分の空的な音が風を切る音で自分で聞こえるぐらいで、息を吸って吐く、吸って吐く、ね、これを繰り返していきます。でできるだけ早く。はい、じゃあ中段突き、はい、最初から10本ね、気合入れます。はい、10本気合入れて、せい、1、せい、2、せい、3、せい、4、せい、5、せい、6、せい、1、せい、8、せい、9、せい、10、せい。はい、直れ。はい、深呼吸。1、鼻で吸ってしっかりお腹まで落として口で吐きます。湿った、息を喉を通して口から吐きます。はい、直れ。En fait, ces mouvements de bras au début et à la fin de chaque coup sont des mouvements de base qui ont une utilité pratique bien réelle. さっき、こういう動きをしました。これはね、どういう動きをしているかというと、女性の人なんか護身術に使えると思うんですけども、相手の手がこうなってる時にいくら引っ張ってもダメなんだけど、これがこういうふうに横って力入らないんですね。でこういうふうに回すと相手の手がこうなります。そうすると上に上げるだけ外れます。これやる時もゆっくりやってると練習にならないんですけど、構えて早くやると、ね、この手の動き、掴まれた時に外すっていうような動きにつながってきます。ですね。まあ、そういう動きが、基本稽古の中にいろいろ含まれています。はい。Et maintenant, les coups de pied. はい、じゃあ膝をですね、これ、曲げないとどうなるか。例えばあんまり曲げないでこうやって蹴ってるとどうなるというと、こうやって蹴ろうと思ったら蹴れないです。近い距離だと。ところが今みたいにこの近い距離でも膝を曲げることによってこういう状態で近い距離からここからでも、ね、蹴れます。自分のパンチが届く距離からでも、ね、そのまま飛んで膝をしっかり曲げてると、要はこの近い間合いですね、間合いからでも膝を上に上げて蹴ることができます。できますね、上手ですね。このままここまで上げるとこれが横蹴りにもつながる。すごい。前蹴り、横蹴りですね。Après 30 minutes d'un entraînement intensif au coup de pied, il est temps de se mettre en conditions réelles. おー、いい音。
そうですね。はい、じゃあそれ順番にちょっとお願いします。Vont-elles réussir à mettre en pratique ce qu'elles ont vu jusque-là? 進めちゃってるけど大丈 Commençons par iPhone. クロート信じられないぐらい似合わない親指してんね。夫。ネイルしてる場合じゃないよこれ。すごいね。連続で。もっと押してる、もっと押してる。マジですか？マジです iPhone。もうヘトヘト。 Et maintenant, les coups de pied. あ、そうそうそうです。あと一回。はい、じゃあいいです。はい。 Anya, à ton tour de jouer. そう、あ、そうですそうです。はい。続けて。Sans oublier les coups de pied. ああ、いいですね。あ、結構強いですね。すごいストレス発散ですな。すごいです。もしかしたらトニーより上手かもしれませんね。それはちょっと恐れ多いでしょ。なんていい笑顔。 Et voilà, c'est la fin de cette découverte du karaté par nos deux débutantes. Anya et iPhone ont-elles bien assimilé les techniques apprises aujourd'hui? じゃあ押す。はい。それでは習ったことを早速やってみたいと思います。お姉ちゃんいいじゃねえか。一緒に帰ろうぜ。完璧。私が襲われた場合はこうします。カラオケ行こうぜ。離して。カラオケは行きません。でも上手にできましたね。大丈夫でした。ごめんなさい。ありがとうございます。ちょっとだけ苦戦したんですけど、でも初心者なりにすごい楽しくできたので、なんかまたやってみたいなって思いました。想像してたのと全然違くて、ねすごい楽しかったえ、です。皆さんも気軽に習える空手体験してみてください。ありがとうございました。ありがとうございました。